No importa. Así ya no juego, ¿verdad? Así ya no juego. Realiza auscultación pulmonar. Bien, ¿cómo vamos a hacer la auscultación pulmonar? Ya, yo no me estoy poniendo las olivas porque voy a hablar de esto. Tórax anterior, mi paciente está sentado entonces en el taburete, no se va a sentar en la otra silla porque si no me va a incomodar la espalda, ¿no? Bien, con los manitos sobre los muslos, muy bien, en una posición correcta. Y voy a empezar a auscultar primero lo que van a ser los focos supraclaviculares. 1 y 2, supraclaviculares. Luego me voy a ir al segundo espacio intercostal, línea medio clavicular, y aquí se nota el ángulo de luz, ¿no? Ya se nota sobre elevadito. Si no, 1, 2. Pero ya se nota sobre elevadito. Entonces, este será mi tercer foco, que va a ser infraclavicular. Y mi cuarto foco, siempre en zigzag. 1, 2, 3, 4. Luego será el cuarto espacio intercostal, entonces ya sé que la tetilla está en el quinto, será un poquito más arriba. ¿Sí? 5, 6. Y luego a nivel del borde costal por encima, todavía sobre las costillas. 7 y 8. ¿Sí? ¿Cuánto tiempo voy a tardar? Lo que tarda la respiración. Eso sí nos hemos olvidado con la prisa, decirle al paciente que respire como cansado por la boca, ¿no ve? Entonces, ¿cómo controlo esto? Ese es el tiempo que deberíamos poner en los focos. ¿Sí? No se queden ahí 1 minuto, 2 minutos, no. Entonces, respira como cansadito, por favor. ¿Por la boca? Sí. Ahora en la parte posterior. En la parte posterior vamos a utilizar un poquito más posterior. Bien, entonces lo que vamos a utilizar va a ser el espacio interescápulo vertebral. Aquí está la columna, aquí está la escápula. Y lo que vamos a hacer es, primero, identificar lo que van a ser las espinas del escápulo. Entonces, en ese espacio. 1 y 2. Si fuera gordito, ya saben, le piden que se abrace los hombros, ¿no? Entonces, 1, 2. Ahora, van a fijarse ustedes que vamos a tener lo que va a ser entonces el ángulo de la escápula, ¿no ven? Aquí está. Si dibujáramos, aquí tenemos la espina y el ángulo de la escápula. Aquí tiene que haber un segundo punto. Aquí es el primero, aquí es el segundo y aquí está el tercero. Luego la escápula termina y está por debajo de la escápula el cuarto punto, en la línea media escapular. Nos vamos abriendo, ¿no ve? Aquí no teníamos espacio, pero aquí ya vamos teniendo espacio y nos vamos dirigiendo hacia el lateral. Y luego en la línea axilar posterior. Entonces vamos a empezar aquí a nivel de lo que van a ser las espinas de la escápula. 1, 2, de medio 3, 4. En el ángulo 5, 6. Por debajo de la escápula 7, 8. Me voy abriendo porque me está permitiendo ya el paso, y sé que mi pulmón va a estar más arriba que aquí, ¿no ven? Entonces ahí. Y luego axilar posterior 10. ¿Sí? Entonces tenemos esto. No es tan exacto como que aquí tengo que contar aquí la tercera vértebra. A la vista, por el tiempo. Sí, es más aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un poquito más hacia aquí. Pasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Ahora axilar. De costadito. Entonces axilar. Va a ser el primer foco axilar, va a ser a nivel de la tetilla. ¿Sí? 1. Y el segundo más abajo, antes del reborde costal. 1 y 2. Así se queda a veces ahí bien, ¿no ve? A nivel de
la tetilla y luego esta distancia. Igual si se fijan es más o menos ahí esa distancia, ¿no ven? Ahí, ¿no ven? Casi es así, para que vayan ustedes, o sea, no van a estar haciendo eso con su paciente, pero para cuando practiquen vayan viendo ustedes. Tienen que practicar eso para que ya ustedes sepan directamente, no van a ir colocando ahí. Pierdas tiempo. No, y además el paciente va a decir, ¿por qué me toca tanto? En otro médico nunca me ha tocado así, porque estamos acostumbrados a ya tener una imagen, digamos, del espacio donde vamos a ir colocando. Y aquí suele escuchar si había un silbido. ¿No? Sí, ahí es, fíjense como que... Comenzamos ¿No ve? Entonces, a lo mucho son 5 segundos, ¿verdad? ¿No ve? Incluso es uno solo. ¿No ve? Entonces no necesitan quedarse más tiempo. El año pasado sí, alguien ponía ahí, controlaba en su reloj no sé qué. Controlaba ahí y creo que lo hacía 30 segundos, creo, no le alcanzó el tiempo Cada para uno. nada, ¿no? Entonces 5 segundos, lo que dura. Por eso le pedimos que respire así, para poder escuchar claramente la inspiración y la expiración. Escucho la inspiración y la expiración y ya puedo cambiar la foco. Inspiración, expiración, cambio de foco. ¿Sí? O sea, como máximo Ahora, 5 segundos cada uno. 5 a 7 segundos. Ahora, si escucho un crépito, obviamente de repente aquí, no puedo quedar largo rato, ¿no? Como que estoy viendo, escuchando lo que va a hacer ese crépito. Pero si todo está normal, lo paso. En zigzag, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en zigzag, 9, 10. 8 anteriores o 10 posteriores, 2 laterales. Terminamos ¿no? con Los laterales. Aunque eso es indistinto, pueden empezar ustedes por posterior o anterior, como quieran, pero tienen que hacer anterior, posterior, lateral. las 12 y ya. Espirometría. Interpreta la siguiente espirometría. Normal. Capacidad vital 92, BEF 1, 82, Tifenol 71. ¿Cómo es? Normal. Capacidad vital 82 y BEF 63, Tifenol 62. Obstructivo, Dani. obstructivo. Capacidad vital 68, BEF 63, Tifenol 72. Ese es restrictivo. Restrictivo. Ese mismo. Capacidad vital 66, BEF 1, por hacerlo rápido, 62 y Tifenol 52. Mixto. Fácil, eso es la espirometría. Nada más. Pero la pregunta que dice ahí, paciente con todo. No, es el caso de que llega para... No traten de relacionar... No traten de relacionar del todo a veces la historia. ¿Por qué? Porque la historia está puesta para la auscultación, no para la espirometría. Cuidado que digan si tiene tos, entonces es obstructivo y era normal. La historia está para la auscultación. A no ser que les pongan una historia, paciente viene a consulta por disnea, le hacemos la espirometría que muestra, entonces ahí sí. Yo recién Entonces, entendí todo. la espirometría está independiente de este paciente, porque por todo seguramente que no tiene nada. O sea, espirometría solo son los... Sí, los valores. Pero, digamos, si nos sale con nuestra espirometría patrón obstructivo, ahí tenemos que decir que es.